Angimati bekacabangani umhlabeleli makatsi, Leli lilanga Simakadze lalentile, ngitawujabula ngitfokote kulo. Hhayi ngoba kunetintfo besekatiphetse, kepha ngekumati Nkulunkulu kutsi tonkhe tipho letinhle naletitsandzekako tivela kuye. Bekati kutsi ngoba utawukhandza Nkulunkulu asavele akhona elangeni lelilandzelako. Wavele watsi, Sengitawutfokota-ke kulelilanga. Leni? Ngoba Nkulunkulu konkhe lokuhle kuvela kuye. Bani naleso sibindzi, yesihlobo sami, kutsi this is the day the Lord has made. This is the year the Lord has made. Noma ungakaboni kutsi kwentekani, kepha uyamati lowenta tintfo tiphatseke. Nasinkwa selusuku sakavuka udle, yekhunjuliwe. Asihlephulelane encwadzini yeTihlabelelo sahluko 19 verse 1 na 2. Emazulu ababata bukhosi baNkulunkulu, nemkhatsi wembula likhono lakhe. Lilanga litjela lelilandzelako nebusuku bulandzisa lobulandzelako ngalolwati. Mawutinika sikhatsi ubuke emazulu, lendlela lababata ngayo itakutjela kutsi Nkulunkulu ukhona la. Khumbula ngalelinye lilanga ngisekhatsi ehlatsini le emahlandzeni ngi ngihambe ke ngidubula tinyoni ngisengumfana vele. Ngiyafuna tinyoni umshibo kuyawukosa. Sengitibona ke ngitiva tiyakhala tindzawonye, ngiyatibona tibutsene vele tiyazubazuba lapha. Ngitsi ewu nati lati tinengi khona angingene kulelihlatsi. Ngangena ngangenisisa. Ngatsi ngitsi ngisekhatsi nekhatsi, ngatsi ngibuka ngala ngesekudla ngabona inyoka ngatsi ngibuka ngesancele ngibona umsila wayo ungala cishe mina ngisekhatsi ngase ngiyabona kutsi wo letinyoni loku betihlangene tenta umsindvo bekungasikutsi nje tiyahlabelela betibona nasi silwane LiBhayibheli litsi emazulu ababata bukhosi baNkulunkulu. Kusho kutsi emazulu ayambona Nkulunkulu. Mawufuna kubona kuva bukhona baNkulunkulu ake uhambe ume uthulise ubuke emazulu ababata Nkulunkulu. Lo verse 2 utsi lilanga litjela lelilandzelako nebusuku bulandzisa lobulandzelako ngalolwati. La ulibona liyawushona, ulibukele lilanga lishona, utsatse ngekutsi ha seliyawutjela lelinye ngaNkulunkulu. Uligadze lelinye maliphuma, uligadze kutsi engabe lita namlayeto muni leliwutfolile ngaNkulunkulu. Utsini Jesu ngalelinye langa? Utsi Nkulunkulu ubonakala afida tinyoni. Hey, uyabona utsi ningahlupheki ngekutsi nitawudlani nembatseni ngoba babe wenu wondla tinyoni. Mawubona inyoni ngalelinye langa idla sibungu uyibona ikofoya lapha uboke utsatse sikhatsi and pause utawube utakhela the consciousness of God's presence wenta kutsi uve noma ungeke ubone ngeliso lenyama kepha uve bukhona baNkulunkulu leni ngoba ngesikhatsi ikofoya sibungu inyoni Nkulunkulu usuke ayitse ji ngesikhatsi idla loko lekudlako Nkulunkulu usuke ayitse ji. Awu, kwangatsi lo Nkulunkulu longabonwa ngeliso lenyama bewungaba nawo umcabango ngaye. Mawubona inyoni idla bese uyamdvumisa. Ubuke emazulu, ubone emafu agicika lapha bese uyamdvumisa Nkulunkulu ngoba. Emazulu asuke ababata bukhosi bakhe. Amen.